Vuota che qui lumine. Linnut. Kello on minkin 10 yhtäli, siis me otsustasimme minna parkkiin aloittaa. Mä sanoin, onko se sitten uutne muis. Auttaa. Oo, niin äkää. Wow. Siinä on niin ilus valka koko ajan, kuiks lumina on. Niin, siellä on siis se mõis. Hakka mä kastumaan. Vanaaegset tänavakunstiga. Niin, jopa. On kätte jõudnud laupäev ja Kermusin roogib ilusti lund ja me lähme kohe snowtubingusse, sest me oleme 8-aastased. No vaata, se läheb kõige suurem snowtuubitaja. Nii ilus! Me käisime nüüd snowtuubitamas ära ja nüüd me lähme cheese sööma. Fun times, kui me selle üles leiame siin. Kuidas teile meeldis siis snowtuubitamas? Väga tore. Seal üks laps ütles, et see oli parim tund aega ta elus. Sama. See koht oli kinni kahjuks. Teine meeldi just sokid, Michael. Mida? Nagu need on actually stylish. Ja mul on jõge nüüd. Issand kui jube. Okei, see on päris norm. Aga no see on küll õudne. Ma ostaks nüüd endal. Meie lähme nüüd kelgutama. Nii lumine on. Keegi paneb drifti seal. Tahaks ka. Ta juba seal libiseb. Ära nüüd alla kukku. Ma ei usu, et sellest tuleb midagi, sest siin on mulnud. Aga no, jah. Sellest hoopis tuli midagi. Me nägime just mingit seltskonda, kes kõndisid ja sealt mingit toikaga ringida ja kõudne. Ma isegi ei tea, mis päev täna on, aga ma lähen nüüd oma sõbranna Ketrini poole, kellele ma viin selle kingituse, mille hauli ma tegin siis eelmises videos, siin on Aasia poest ikkasta lahedeid asju. Ja siis... Ja siis mulle helistas veel politsei just mingi tund aega tagasi, siis ma võtsin kohe läbi kõik halvad asja, mis ma meelust teinud olen. Aga tuli välja, et mu ID-kaart on kuskile jäänud. Ma isegi ei teanud, et see mul kadunud on. Aga eks ma siis lähen seda järjele. Tere! Võisime süüa ju. Jah, mul on kõik kudune. Meie siin tühjendame nüüd Ketrini kappi, vaadake kui änksad riidid nagu. Viinerikaan. Olkoon. Me just viisime Ketrini ta boyfriendi poole. Ja nüüd me sõidame siin ilusas lumises ihastes. Me lähme nüüd Siiriusesse ostame terve perele õhtusööki. Rahvamassid. Aitäh. Mina võtsin siis Cesari pizza ilma kanata. Nii et see on basically almost vegan. Näitan ka siis teile. Oi, see käib just nii pidi. No ma ei tea, mis pidi see käib, aga selline ta on. Vau. Pime. Kerma on pime. Sa pidi minema kelkkoitsema kuulist. Ta on lihtsalt, et ei ole. Seal on kolm. Kolm tükki neid. Meie siin filmime praegu videot, juba teist videot täna. Big plans, noh. Big plans. Aga kõik helistavad mulle, kui ma olen nii populaarne, vaata. Meie siin teeme siis pannkooke. Aga õnneks tuleb kohe Saara, kes saab meid kõik ära süüa. Yes! Tere! Aa! Mis
siis olen. Meil tuli järsku selline plaan, et lähme kõik koos uisutama. Nii et Kelli tuleb meile kohe järele siia ja... Sa praegi suki. Onki su suki. Meil on toolid ka valmis juba. Ja just siia jaoks. Aitäh! Tulime hoopis uisutamise asemel sööma. Jee! Saime uisud jalga ja... Okei, okay, ühe jala sai. Kas uisutad oskad? Jaa. Oi, kas tõest? Oi, nii tore! Meie ei oska kelliga uisutada, oleme siit taga. Ma tegime pool ringi ja istu! Ma juba istub! Ma takurdan! Me tuleme selle lihtsalt karjuma. Tere! Tere! Nii, Germol sai akkud üheks, aga ta kirjutas mulle, et tule kell 9 uisurajale ja suusarajale järele. Nüüd me lähme otsime, kas ta on seal kuskil suusarajal või ta hakkas juba jala tulema nagu ükskord. Kui ma olin nagu, et me tuleme sulle järgi, siis ma hakkasime minema, siis ta oli juba kodus. Jõudsime siis meie siia suusaradade juurde ja keda ei ole? Germot! Kõnnid! Me võime sul järele ka tulla. Ma elistan siis sellele numbrile poole tunni pärast siis. Siin mäkkis on nii sõbralikud tädid ja teenindajad siin. Jee, ma võin võtta. Ja me hakkame siin nüüd oma mäkki asju sööma ja ootame Germot. Mäkki haul! Mis sina võtsid? Kaks juustu burgerit. Ja mina võtsin keskmiselt riikad ja veepudeli. Jah. Said ka aega tulla. Jah. Me siis leidsime kolm kelku. Täiega vinge. Kuidas siit üles saab pärast? Ma ei julge. Vannu ütles ka, et ta just ei julge. Vannu, kas sul on talvepüksid või? Ei, need on treisipüksid. Nende peal lased. Suusatab suks. No lükka noogu või? Kes see tuleb suuskadega siia? Ma ikkali kelgustan siis see järel meil. Reaalselt Brandon üritab seal juba mingi pool tundi üles tulla. No ei saa ülesse. Ei saa, no. Ja Manna. Need on siis meie sõbrad kõik grillitükki seal. Ise üleval naerame siin teiste. No, jah. Jah, väga ilus. See on jummal äge. Ära lükka, raisk. Kui sa lükkad, kui sa lükkad? Ma ei lükka, ma hoian, üritan kinni hoida. Nagu hoia mind siin ääres, saad aru. Kelgust on kinni juba siis või? Oota, oota, kohe kukub. Kohe kukub. Kohe kukub. Kohe kukub. Ja no, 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 nüüd, no. Oota, oota. Hoian kinni. Okei. Okay. Sai siis kelgutatud ja nüüd me suundume kõik koos mäkki jälle, teist korda täna juba mäkkis. Ma võtsin õuna piruka mäkkis ja sellega läheb aega, nii et siin me ootame kõik edes. No tere, tere! Tere, see vlog muutub vaikselt kelgutamise vlogiks. Me lähme jälle kelgutama. Ja täna sajab vihma, ei, lund mitte vihma. Eile sadas vihma. Ja jälle üks kelk vähem. Siin ei ole näha. Sipsiku ostmistel olema.
ma nüüd viin oma väiksele vennale sipsiku. Ise võdis välja. Ta on praegu obses sulle, ja. Mis sa leidsid? Jah. Suur pänn oled, jah? Oh, jah. Excuse me, aga miks Eesti Prismas müüks see Soome lippu? Need olid eelmine kord otsuse, ma tahtsin täiega proovida need vegan verivorsti. Ma tulin jälle siia koodi asja, et ilusti sentima. Tuleks ikkagi nagu ilus vaadata. No tere, tere, ja jätkub meie taliolümpia. Meie lähme täna suusatama. See kaamera on veitsu toone. Nii ilus roosa on täna. Oo, üks paneb sealt mäest alla praegu. Tere, jõudsime siis meie siia suusalainutusse ja see on hoopis kinni. Ja siis seal, kus peaks olema uisuväljaks, seal on mingid seeniorid mängivad korvpalli. Minu ummi. Homme ikkagi aasta vahetus. Palju sa lood neid sinna? Vaadake. Vau. Ta on siis kätte jõudnud see aeg, kui poes ei ole enam friikaid. Ma ootasin nii kaua, et pitsakioskus, mille pitsakioskus on parim, vegan pizza. Nende kodulehe peal enam ei ole seda vegan pitsat kirjas, nagu siis ma olin nii kurb ja pettunud, siis ma arvasin, et seda enam ei ole. Aga lõunaku omas oli ja nüüd me läheme vaatama, kas siin ka on. Siin ongi. Aita. Ah, nii pidi. Ei saa lahti, no. Proovige. Aga see käib sealt pool. Nagu see on parem kui pizza hotis. Tšau! Sau, me oleme kohal. Kes on sinukse juurde, kus on peal kirjas Tartu joogakeskutist? Mis on siin? Joogakeskus. On jah, Tartu joogakeskus. Kahtlane koht. Tere! Tule sisse. Tuleme sisse. Tšau! Siin me jälle oleme. Aga anyway, me oleme siis täna õhtul siin koos Ketrini ja Oliveriga ja Oliverisin kuuska. Ja ma olen nii hea filmi ja aitäh teile. Homme on aasta vahetus. Homme on aasta vahetus. Nii et me kirjutame ise endale järgmiseks aastaks kirja. Avame selle järgmine aasta vahetus. Teega valmiku. Let's get started. Valmi. Tere hommikust! Me oleme siin nii tööinimesed. Kärmu paneb ilusti siin kõik nõud ära ja siis meil on toita ja siis ma teen putru. Kärmul tulevad täna sõbrad küll ja siis meie vaikeriga saame ka hängida nendega. Siin on siis vegan verivorst. Onsa, me oleme nii ilusad kõik täna. Nii. Nagu mis asi? Leib. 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 Ma olen tegelikult päris hea oli, kui ma sain paremini aru. Nii. Kas sa sõid tipikastet? Nii, nüüd on halgi ühe, jah. Need on minu tehtud kartulid. Vau. Ma olen nii tubli. No, et jah. Kõrma on vast teine. Viinerid on puu. Kas sa viinerid? No, ma ei tasin tagasi või. Minu seda aina teil. Nii. Me üritame nüüd mingid vinged kokteilid teha. Vaata, pidime tegelikult osta seda rebarberi limonaadiga me leidun, et see oli nagu kõige vähem jooks sellele. See on nagu, kui sa segad maasika moosi veega. Tegelikult on päris tiilne. Oled tõesti stiilna. Kas mõtled tere või tšau? Kermu sõbrad tulevad kohe. Ja ta tahtis, et me läheksime ära, kui ta sõbrad tulevad. Aga siin me oleme. Tšau! Tšau! Tere! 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 Nii, ja kohe tuleb Kelli meile järele, et ma ei oleks siin ees. Sain telefoni. Mida? Sain telefoni. Kelle telefon see on? No tere, tere, kell on, palju see kell on üldse? Aga keda ei ole, on Kelli. Kermu ja ta sõbrad olid väga tann meiega, nii me tulime välja ootama Kellit. Ja keda ikka veel ei ole? Kellit. Tere!
Vaadake, kui äge tulede mäng siin on. Vau. Oh, sa näed nii fancy välja, oota. Nii, outfit of the day. Thanks. Oppi! Oi, sa näed nii ilus välja, nii ilus, nii ilus. Aitäh, aitäh. Oi, kutsu. Nii, nummi! Noh, ilus, ja. Maikkel, seda on meie jaoks pandud. Mu lemmi külmkapp on see külmkapp, sest siin on Tartu vangla magnet. Tantsime, tantsime! Laulukoor. Oppi, palju unne sulle. Joo, aitäh. Meie nüüd suundume järgmisesse kohta, väga fun, fun, fun. Kelli, kuhu sa lähed? Tere! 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 Ta hukkub sealt alla. Wow. Oh my god, miks te lasete enne 12.00? Kas teil ei ole kella? Sul on mingi YouTube channel. Jaa, kas sa ei vaata mu YouTube channelit või? Juu, siis mitte. Mis mänguvideoid ei tee, siis ei. Mis mänguvideoid ma teen, siis Minecrafti või? Jaa, ikka. Okei. Tava järgmine video tuleb Minecrafti video. Stay tuned. Tauu! Miks ta seisab? Hakutist! Head uut aastat! Aitäh, et vaatasite ja pange kindlasti like ja subscribe! Ja näeme juba järgmisel aastal!